demikian, orang yang mendengar firman Allah yang bagaikan madu akan hidup.就是不能挂尸体在外面的，律法里面规定不能挂尸体在外面，所以请求比拉多把他们治死了。那罗马兵丁拿着锤子去了，想打断耶稣的腿，结果发现耶稣已经断气了吗？ segala kekacauan Tuhan, kemaksiatannya Tuhan, segala korupsinya Tuhan. Kami percaya Engkaulah Tuhan yang sanggup untuk memulihkan bangsa kami Tuhan. Sungguh 开始，然后他有终点。启示录里面说什么呀？新天新地都不完成了，所以他有开始。神的救赎史呢，是有开始有终点。开始有开始的话，必然有什么？有天，神造天上的鸟，海里的鱼。 那字是什么呀？尘土的属性，肉体的意念。那以后365岁的时候被接去吗？ 我发现他们的课程为什么这样多，怎么行？我怎么看到一个，他好像把上帝当做一个人这样站在你的面前，这个上帝。然后我们就研究说他的想法、他的头脑、他的细胞，全部细胞，就整个命脉呀、动脉、静脉，全部乌拉乌拉乌拉，哪里上面个嘎嘎一堆的不拉叫，什么玩意？我只是觉得是这样。 我也是这样子，我信主了几十年，对这个圣经很多不明白，一读到那个家谱就把它关起来了。从现在开始，我要专心的来读这个圣经。感谢主，感谢主，谢谢。perencanaan Allah untuk kelahiran Yesus di dunia ini saya baru tahu, oh begitu susahnya berapa ribu tahun gitu direncan. Kalau saya kan dulu ke gereja taunya, oh Yesus lahir ke dunia dari bayi gitu. Nggak tahu caranya, oh begitu, apa Tuhan begitu merencanakan berapa ribu tahun. Saya pikir, oh dari lahir terus besar, begitu aja tahunya. Makanya saya bilang, melalui ini saya mau lebih teliti lagi, menyelidik firman.